Kaël était le plus grand chasseur de la forêt du Nord. Son succès était une légende, sa réputation, un mur. Mais son plus grand trophée n'était pas sur un mur, c'était le cerf d'argent. Le cerf mythique qui, disait-on, portait la sagesse de la forêt. Kaël l'avait abattu il y a 10 ans, par une journée d'orgueil stupide. Depuis, chaque nuit, l'ombre du cerf, silencieuse et immobile, se tenait au pied de son lit. Cette ombre n'était pas menaçante. Elle ne faisait rien. Elle regardait Kaël. Et ce regard, ce silence, était un fardeau bien plus lourd que n'importe quel butin. La culpabilité rongeait le chasseur. Ses flèches manquaient leur cible. Ses nuits étaient sans repos. Il avait tout, la gloire, le respect, mais il avait perdu la paix. Il a tenté de chasser l'ombre avec son épée, avec des paroles dures. L'ombre restait, immobile, silencieuse. Kaël a consulté les sages, les sorcières, les prêtres. Tous lui ont dit de faire la paix avec ceux qu'il avait tués. Alors, il a construit un monument. Il a fait des offrandes. Il a même promis de ne plus jamais chasser le cerf. Chaque nuit, l'ombre était toujours là. Kaël a compris que son problème n'était pas externe. Le jugement venait de lui-même. Une nuit, Kaël s'est effondré au sol. Il a regardé l'ombre, et au lieu de la peur, il a ressenti une honte immense. Il a pris son arc, le plus précieux de ses outils, et l'a brisé contre le sol. Il a jeté son couteau de chasse loin dans le feu. Il a renoncé à son identité de chasseur. Il a murmuré à l'ombre, « Je suis désolé. Je renonce à la fierté. Je renonce à la chasse. Je renonce à tout. Mais s'il te plaît, enlève cette honte de mon cœur. » Et là, l'ombre du cerf d'argent a fait une seule chose, elle a fait un petit pas en avant. Kaël a levé les yeux, s'attendant à un coup fatal. Mais l'ombre s'est simplement dissoute dans l'air, sans un bruit. Le cerf n'avait jamais voulu se venger de sa mort, il voulait la mort de l'orgueil de Kaël. Le chasseur ne chassa plus jamais. Il devint le gardien des bois, protégeant les bêtes qu'il avait autrefois convoitées. Il avait tout perdu pour retrouver la seule chose qui comptait, la paix intérieure.